Pantun ceplas-ceplos, mudah-mudahan semuanya pada sehat walafiat ya. Intinya makan kita pada sehat. Kalau semuanya sehat, ikut sehat semuanya. Begitu aja. Mohon maaf Ridho Roma batuk. Ini Ridho Roma model kayak gua apa gimana Ridho Roma aslinya ya? Padahal kan gue emang enggak ya, gue nggak jelek-jelek banget sih. Kata orang ada kita nonton wayang golek, wayang goleknya makan gulanya gula aren. Dia kata si cablak jelek, tapi gue yang paling keren. Hai, ada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa ini ya? Boleh didengar, boleh diledek. Buset. Terbalik itu mah acaranya asal goblek. Ini mah pantun ceplas ceplos. Ini Bang Riglet ATT ya? Ya, ai pawang Covid. Buset, pawang Covid. Emang Covid pakai ada pawangnya? Ya, itu ada. Coba Bang Riglet ATT, saya mau dengerin Bang Riglet ATT mau mantun. Di Jakarta Barat ada tukang kelapa, Terus? Ada tukang paya. Nah, Di bandara ada Andi Lau. Waduh. Di darat Bang Andi Wijaya. Nah. Di udara Bang Wadidaw. Ya! Pemain Cina emang namanya Andi Lau. Andi Lau sangat ditakutin. Kalau di darat namanya Cablak Wadidaw. Eh, ngomong-ngomong Wadidaw, banyak yang ngikutin. Aduh, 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 aduh. Ada lagi? Atuh aja ah. Atuh bae dah ya, yang penting mah abang pada sehat nih, Bang ya. Bang, yang penting kamu jenggolin dikit. Boleh? Buat Bang Rado, Bang Rado. Manggi, Nah, iya. Tendita, Tenita. juga tetangganya. Ya tetangganya berarti kalau gitu ya gampang minjem beras ya kalau minjem sama tetangga mah. Bang Rado lagi kehilangan. Kehilangan gadis ya kali ya, kehilangan gadis ya dia. Hari Brahma Najib. Waduh, waduh, wadidaw, wadidaw. Ya dah, siapa lagi? Buat semuanya aja Bang Jablak, yang penting sukses aja Bang. Amin, yang penting mah kita pada sehat ya. Sehat. Iya, lagi PSBB, pendapatan sedikit, buang banyak. Oke, pendapatan saya amburadul. Aur-auran. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih Bang Riglet ATT yang lagi nonton live streamingnya channel YouTube Cablak Wadidaw juga terima kasih. Ada Engko Doni makan geplak dari kota Bekasi, Bang Cablak terima kasih ya. Terus ada Ipul Abijar, assalamualaikum Bang Cablak, Ane Saipul di Mawar gacor bener dah Bang Cablak. Yang sangat wadidaw nyimak aja Bang Cablak, makasih, makasih, makasih. Lagi batuk-batuk baik ini Cablak. Kata orang katanya kalau batuk-batuk harus banyak makan-makan yang lembek-lembek ya. Tai ayam kali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, sehat Bang. Sehat siapa ini? Pomila Bang di Tiga Raksa. Pomila di Tiga Raksa, apa di kabar? Sehat banget Pomila ya. Coba saya mau dengerin pantun apa gimana, Bang? Bang, kali ini aku Pomila nih kagak mau pantun Bang. Mau ngapain? Kasih tebak-tebakan aja. Wah, tebak-tebakan. Pomila mau ngasih tebak-tebakan buat Cablak Wadidaw. Silakan. Apa bedanya sepatu bata sama nenek-nenek? Apa bedanya sepatu bata sama nenek-nenek? Waduh. Apa bedanya sepatu bata sama sepatu bata sama nenek-nenek? Pak, gimana ya? Saya lagi bingung nih ya. Kalau sepatu bata biasanya kalau makin tua makin bagus. Kalau nenek-nenek makin tua makin keriput. Apa kira-kira Pomila? Sepatu bata tahan lama. Nenek-nenek mana tahan. Ya, iyalah kalau nenek-nenek mah bukan mana tahan. Nenek-nenek mah amprot-amprotan. Hai, wadidaw, wadidaw. Minta lagu Bang. Apa lagunya, Pok? Doa dan kerinduan dari Emilia Hesti. Insya Allah ya. Gitu. Makasih Pomila. Salam buat semuanya. Mantap. Tetap sehat selalu ya Bang. Mantap. Mantap. Waalaikumsalam. Kalau nenek-nenek katanya mana tahan. Hehe. Assalamualaikum, Bang Cablak, itu batuk, awas corona. Eh, Bang Cablak, salam anak-anak Indramayu. Lah, coba itu. Eh, terus juga ada Mutadin Tadin. Assalamualaikum, Bang Cablak, ada mau mantun, Bang? Kue ketapang pakai garam, bawa ke dalam dikasih bini. Weh, tampang sih, Bang, boleh apa nih? Mana sini? Tampang mah boleh serem, tapi kalau malam mah pakai bikini. Wah, udah kayak cabai-cabian busuk. Kanain. Ada driver PT MJP Hoba, selalu sukses buat Bang Cablak. Ada Bang Bambang Koro, Bang Bang Komara, salam Bang Cablak, ya. Ada Lola Amai Amaira. Lah, Bang Cablak, apa nih? Bang Cablak anak Medan tinggal di Depok hadir. Ya, Horas, Horas ya. Anak Medan tinggal di Depok. Terus juga assalamualaikum, Bang Cablak, waalaikumsalam. Eh deh, Bang, saya dari Pangkas Rambut Gaira, Kampung Duren, baru Poncol. Eh, mau mantun dikit, Bang, si Ari minum teh anget. Bang Usir, maaf kesasak. Siang begini suwe banget, mesin saya ada dua yang pada rusak. Hah, ganti yang baru, eh. Minta lagunya enak aja, Bang. Kirim salam katanya buat semua-semua, buat Bang Cablak makasih baik katanya. Mantap, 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 mantap. Terus ada lagi, kita buka telepon di 275 99 atau 90. Halo? Waalaikumsalam. Siapa ini ya? Suaranya kecil banget. Bang Ari doang. Biasa aja ngomongnya, jadi kayak diomah-omahin, ntar ditangkep lo. Saya nggak kenal Haji Sonet, nggak ngetop. Saya mah Cablak ini, yang ganteng, yang lain jelek semua. Iya dah, pantunnya gimana, Ceng? Ikan asin, ikan tuna, boleh dapat ikan tuna. Lagi ya? Ayo Bang, pantunnya, Bang. Ikan asin, ikan tuna, boleh dapat ikan tuna. Sekarang lagi musim corona, jangan lupa jaga kesehatan. Mantap. Ikan asin, ikan tuna dapatnya dari Kalimantan. Badan miskin tiada berguna, yang penting mas sering-sering kelihatan ya. Kelihatan abang bini kita. Hah, bukan main, bini kita senyum aja. Hehe, deh. Ya, Bang Cablak, Yo, eh. ya, ya gitu aja ya. Oke. Lagunya dong, Lagunya insya Allah. Selimut Biru ya. Selimut Biru. Jangan-jangan selimutnya udah merah kali ya. Kirim buat warga Bogor, Cimahpar nih. Oke. Dari Dewata, di Parahyangan. Ya, dan juga buat teman-teman semuanya deh, pendengar Band Radio. Oke. Mana aja berada. Betul. Ya, saja buat Bang Cablak Wadidaw ya. Oke. Ya. Jangan lupa lagunya, Bang. Oke, lagunya ditungguin ya. Yaudah ya. Waalaikumsalam. Ini selamat sore juga buat Bos Angki. Apa kabar ini Bos Angki? Ya, ada Pak Yuda, ada Ibu Rizka, ada Bang Isan juga. Keluarga besar Kopi Harum Manis yang ada di Tangerang, Ciledug ya. Mudah-mudahan sehat ini para karyawan-karyawannya kedai Kopi Harum Manis ini ya. Terutama ini yang ada di kedai Kopi Harum Manis di Depok nih ya. Kopi Harum Manis Cablak Wadidaw di Depok di depan DTC, Mall DTC itu ya. Ada Bang Ahmad Sofian alias Encang Pian. Terus juga ada Bang Indra. Semuanya yang lagi pada tugas mudah-mudahan sehat walafiat ini. Cang, sehat ya Cang ya. Biar pada berkata tetap semangat walaupun PSBB. Hah, pada susah bareng-bareng ya. Kita buka telepon lagi di 275 99 atau 90. Barangkali ada yang mau telepon lagi. Saya mau tahu kira-kira siapa yang mau telepon lagi. Jangan lupa yang lagi nonton live streamingnya channel YouTube Cablak Wadidaw, di komen, like, dan subscribe. Ya. Halo? Halo? Ya, ini yang tali-tali juga nih temen ini ya. Ya, dengan siapa? Ya, volume radionya tolong dikecilin. Iya, bentar, bentar. Bentar itu anak kemantili itu di film Sor Sepuh. Raden Bentar. Ah. Pantun, Bang. Yuk. Pantunnya jangan itu, udah bosen, Bang. Pantunnya itu mulu yang lain. Iya. Pantunnya jangan itu mulu. Pantunnya norak banget. Yang lain dong, itu udah kebaca pantunnya buah kopi buah kedong dong. Iya, paling ngopi dong, apalah itu yang udah lain, yang lain. Tahu, emang udah bosen, Abang bisa itu doang. Ya kan, emang nelfon kemarin-kemarin doang itu dia juga, emang dia bisa nelfon lagu itu. Ada Bambang Komara, Bang Cablak. Tapi saya mau mantun dulu. 1.2 koma Bang Cablak cantik, siapa yang punya? Ahai dede, emangnya gua wanita. Ahai dede. Ada Rinu FBR Gardu 0150 hadir Cang Cablak ya. Buah kopi, buah kedong dong, ngopi dong. Pantun dari Ton Jebot itu. Cuma pengen ngirim-ngirim doang, mantunnya begitu doang. Bos Irwan yang punya RBM juga sama Baba Yana YGS Genset. Ada Bang Budi yang pada kumpul, Bos Indra juga, mudah-mudahan sehat walafiat ya. Kita mau buka telepon lagi di 27599 atau 90. Biar semangat, tetap semangat. Kan main dah ya. Jalan-jalan ke kota Cibinong, beli emping di rumah Bang Rio. Daripada kita duduk ke bengong, lebih baik kupingin Benz Radio. Kan main Mindo pakai lalap nangka gori gegares Bang Cablak. Salam kenal dari Bang Endun di Bedahan Cibinong. Kan main, kan main. Aduh, salam dari Tanah Baru Depok. Apa kabar Muhammad Ismail? Sehat ya? Halo? Waalaikumsalam, sehat. Lah, sehat banget ini, makanya kita bercoak bae ini. Iya dong. Hah? Oh, Jeki, kayak lagu Rita Sugiarto tuh. Jeki, Jeki, oh Jeki, cebok dah. Pantun. Mantun Bang Jeki. Iya. Pohon ninjo patah-patah. Waduh. Di sayur campur kelapa. Hah. Kalau lu mau jodoh sama gua, lu langkain dulu bapaknya. Ya ilaha illallah. Papahan kelapa di rumahnya si maknya. Maknya pakai baju kagak make kancing. Kalau emang jodoh lu kudu ngelangkain dulu bapaknya. Bapaknya udah kayak bangke kucing. Ya. Ini Bang Jeki ngapain? Ya, yang penting mah Bang Jeki sehat, bininya sehat, anaknya pada sehat. Alhamdulillah, palingnya demikian Bang Cablak. Iya, begitu kan emang harapan kita, karena yang penting mah sehat dulu dah, iya. Iya, karena namanya sehat mah kita apa juga enak. Dia kata kita madang sama gori doang, ya alhamdulillah perut mah sakit. Iya, sama terasi, mah terasi udah diinjek-injek bocah, udah becek banget tuh terasi, ya ilaha illallah. Emang abang kalau boleh saya tahu nih, abang usia udah berapa tahun ini? Apanya, Bang? Abang usia abang masih muda kali ya? Masih muda, Bang. Udah lebih dari 40, Bang. Nah, pengalaman abang waktu masih muda apa dulu, Bang? Wah, itu indah banget tuh. Yang paling indah, Bang, pacaran lewat pagar bilik, Bang. Waduh. Jadi abang waktu itu melancong lewat pagar bambu. Iya, Bang, pagar bilik gelobangin, tangan kita, telunjuk kita digigitin, Bang, udah indah banget. Jadi abang dulu pacaran, tangan abang dimasukin ke lubang bambu tuh, ya kan, bilik. Di atas, di dalam ada yang ngitikin, Bang. Abang mah kagak tahu itu yang ngitikin kan bapaknya, Bang. Bapaknya kita kopiin, Bang, sama singkong, Bang. Bapaknya keripik singkong sama kira-kira sama kacang rebus tuh ya. Betul, Bang. Iya, iyalah. Itu dulu ketemuan sama bini abang pacar, sekarang jadi bini abang pacarnya. Ya kagak, Bang, ada lagi yang lain. Buset dah. Kita-kita yang dulu abang kitikin tangannya bagaimana itu? Sekarang dia kawin sama orang mana? Sekarang sama orang Pondok Pinang, Bang. Dia. Abang kira-kira kalau berjumpa bagaimana sama dia? Dag digdug nggak hatinya? Sama yang mana, Bang, dulu? Iya, yang tangan abang selipin di bilik. Udah alot, Bang. Ya iya kan, artinya kan namanya cinta sama bang dulu namanya pernah deket mah pasti masih ada rasa, Bang. Inget, lu inget gak no dulu yang waktu lu tangan lu gue cemak-cemek gitu di bambu gitu. Parung, Bang, kamu kebon do, warung, parung. Parung kamu kebon. Ya. Bu Cinangka kali. Yang itu duren 1000. Oh, itu mah namanya duren 1000, sono deket Dumek. Iya. Iya sono. Iya, Bang. Kan ada awang kali. Jadi pacaran dulu modalnya ngintip kali, Bang, ya, ngintip kali ya awang. Ya bukan ngintip, Bang. Apanya kita tampanin dulu di depan kita mau kopi sama keripik singkong atau goreng. Iya. Ngomong-ngomong bapaknya kambing kali ya pakai dimpanin dulu. Oke, gitu aja, Bang, ya. Makasih Bang Jeki ya. Ya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Jeki. Atau pacaran zaman dulu begitu, tangannya dimasukin ke bilik, ada yang ngejilatin, nggak tahu yang ngejilatin anak kucing. Aneh-aneh aja. Ada siapa nih? Ada Lena Ernawati kirim-kirim, Bang, buat seluruh sopir yang nggak tahu diri. Ya iya dong, kalau diri dia nggak bisa nyopir. Soalnya kalau pada daripada apa nih? Soalnya kalau diri pada jegod, oh, pada kejedot. Wah iya, minta lagunya Hadirmu Bagaikan Mimpi, insyaallah ya. Soalnya kalau di YouTube kalau ada masuk-masuk lagu biasanya itu diklaim itu biasanya ya. Yang penting pada sehat ya. Iya, ada siapa lagi di 27599 atau 90 yang mengikut acara pantun, yang mau mantun dipersilakan bae dah. Yang lagi nonton live streaming channel YouTube Cablak Wadidaw, jangan lupa komen, like, subscribe. Ini cuma sekedar hiburan biar pada ketawa, biar pada senang. Aduh, perut sakit ya, aduh. Perut gue sakit, aduh. Aduh. Halo, assalamualaikum. Oh, belum ada, belum ada. Berarti kita mau baca WhatsApp Dance Radio nih. Banyak ini. Bang Cablak dari Bogor. Boleh dong mantun, ya. Ada Lena Ernawati, makasih ya Po Lena Ernawati, salam hormat selalu. Ada Rudi Super 0502 Rudi Channel, apa kabar Bang Cablak? Ane Didik di Jalan Haji Mandor 2 Cilandak. Mantun Bang, ada orang bawa gerobak isinya penuh sama tanah liat. Apa kabar Bang Cablak? Mudah-mudahan sehat walafiat. Amin. Amin. Sehat banget Bang, sehat banget ya. Kita buka telepon lagi di 27599 atau 90. Kali B ada yang mau mantun gitu. Iya, ada yang mau cerita-cerita juga boleh. Hah. Assalamualaikum Bang Cablak, apa di kabar? Ada jago di Cinere Persatuan Bang, buah kecapi jatuhnya gerebug, cabangnya sempal disambar geledek. Kata ngopi sambil makan apa nih gelebeg bersama Bang Cablak di acara asal goblek. Kok asal goblek sih? Nah, acara pantun ceplas-ceplos, bukan asal goblek ya. Kagak ada anta ini ya, kupingnya kali rapat kali ini. Assalamualaikum, saya Andi dari kota Bekasi Bang. Kertas besar namanya polio, kalau punya simpen dulu. Keluarga besar Benz Radio, moga semuanya sehat selalu. Amin, amin, amin. Kita kan kalau doain orang gitu, amin. Halo, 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 puyeng, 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 puyeng. Kita buka telepon di 27599 atau 90. Kali aja ada yang mau telepon. Ya, yang mau mantun, silakan ditunggu pantunnya. Kalau emang jago pantun ada Bambang Komara juga makasih ya. Mudah-mudahan sehat walafiat ini Bang. Apa sih ini Bambang Komara? Apa sih ini? Gue belum bacain ini Bambang Komara. Gua lagi cariin dulu. Oh ini Bang Cablak, saya punya mantun. Pagi-pagi makan nasi uduk berdua sama si Budi. Lihat lo kayak Budi Anduk dari Bogor. Muka apa nih ya, pagi-pagi makan nasi uduk berdua sama si Budi. Lihat lu kayak Budi Anduk. Lu maksudnya apa ini? Bambang Komara. Bambang Komara, Bang Cablak, gua kagak dibacain soalnya pantun lu kagak nyambung ya. Mantap Bang, dari Muhammad Imam Udin. Kan lain ya. Pantun Bambang Komara itu orang-orang. Lah, hadirmu bagai mimpi. Ini ada Rino FBR 0 gardu 0150. Karena dang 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 satu dua, satu tambah satu jadi dua. Kalau punya mantu kudu sayang sama mertua. Dua tambah dua jadi empat. Kalau sayang sama mertua, jangan lupa diajak sholat. Halo? Nah, hilang, hilang. Ya udah. Ya, ada buang-buang Komara, makasih. Oke, buat abang neng cangcinya babe kita mau. Apain lagi nih? Pokoknya buat semua-semua aja dah yang lagi pada pantengin Bens Radio sejagat raya ya. Mudah-mudahan sehat walafiat. Joget dah. Terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw, Wadidaw. Ya, terima kasih. Mohon izin, mohon maaf, hampura ya. Ini cuma sekedar hiburan aja, cuma sekedar lucu-lucuan aja. Mudah-mudahan bisa terhibur dan mudah-mudahan bisa membawa kebarokan buat sama salam silaturahmi. Kalau kita merebut mie, jangan direbus sampai merekah. Hidup banyak silaturahmi, insya Allah hidup kita bakal tambah barokah. Amin. Jangan lupa komen, like, dan subscribe.